Le vin sait revêtir le plus sordide bouge d'un luxe miraculeux et fait surgir plus d'un portique fabuleux dans l'or de sa vapeur rouge comme un soleil couchant dans un ciel nébuleux. L'opium agrandit ce qui n'a pas de borne, allonge l'illimité, approfondit le temps, creuse sa volupté, et de plaisirs noirs et mornes remplit l'âme au-delà de sa capacité. Tout cela ne vaut pas le poison qui découle de tes yeux verts, lac où mon âme tremble et se voit à l'envers. Mes songes viennent en foule pour se désaltérer à ces gouffres amers. Tout cela ne vaut pas le terrible prodige de ta salive qui mord, qui plonge dans l'oubli mon âme sans remords, et charriant le vertige, la roule défaillante aux rives de la mort. Contemplons ce trésor de grâce florentine, dans l'ondulation de ce corps musculeux. L'élégance et la force abondent, sœur divine. Cette femme, morceau vraiment miraculeux, divinement robuste, adorablement mince, est faite pour trôner sur des lits somptueux et charmer les plaisirs d'un pontife ou d'un prince. Aussi vois ce souris fin et voluptueux où la fatuité promène son extase. Ce long regard sournois, langoureux et moqueur, ce visage mignard, tout encadré de gaze, dont chaque trait nous dit avec un air vainqueur « La volupté m'appelle et l'amour me couronne ». À cet être doué de tant de majesté, vois quel charme excitant la gentillesse donne. Approchons et tournons autour de sa beauté. Ô blasphème de l'art, ô surprise fatale, la femme au corps divin promettant le bonheur, par le haut se termine en monstre bicéphale. Mais non, ce n'est qu'un masque, un décor suborneur. Ce visage éclairé d'une exquise grimace, et regarde, voici, crispée atrocement, la véritable tête et la sincère face, renversée à l'abri de la face qui ment. Pauvre grande beauté, le magnifique fleuve de tes pleurs aboutit dans mon cœur soucieux. Ton mensonge m'enivre et mon âme s'abreuve au flot que la douleur fait jaillir de tes yeux. Mais pourquoi pleure-t-elle, elle, beauté parfaite, qui mettrait à ses pieds le genre humain vaincu? Quel mal mystérieux ronge son flanc d'athlète? Elle pleure insensée parce qu'elle a vécu et parce qu'elle vit. Mais ce qu'elle déplore surtout, ce qui la fait frémir jusqu'aux genoux, c'est que demain, hélas, il faudra vivre encore. Demain, après-demain, et toujours comme nous. La maladie et la mort font descendre de tout le feu qui pour nous flamboya, de ces grands yeux si fervents et si tendres, de cette bouche où mon cœur se noya, de ces baisers puissants comme un dictame, de ces transports plus vifs que des rayons. Que reste-t-il? C'est affreux, ô mon âme, rien qu'un dessin fort pâle aux 3 crayons, qui comme moi meurt dans la solitude, et que le temps injurieux vieillard chaque jour frotte avec son aile rude. Noir assassin de la vie et de l'art, tu ne tueras jamais dans ma mémoire celle qui fut mon plaisir
et ma gloire. Viens-tu du ciel profond ou sors-tu de l'abîme? Ô beauté, ton regard infernal et divin verse confusément le bienfait et le crime, et l'on peut pour cela te comparer au vin. Tu contiens dans ton œil le couchant et l'aurore, tu répands des parfums comme un soir orageux. Tes baisers sont un filtre et ta bouche une amphore, qui font le héros lâche et l'enfant courageux. Sors-tu du gouffre noir ou descends-tu des astres? Le destin charmé suit tes jupons comme un chien. Tu sèmes au hasard la joie et les désastres, et tu gouvernes tout et ne réponds de rien. Tu marches sur des morts, beauté dont tu te moques. De tes bijoux l'horreur n'est pas le moins charmant, et le meurtre parmi tes plus chères breloques. Sur ton ventre orgueilleux, danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle crépite, flambe et dit « Bénissons ce flambeau !» L'amour pantelant incliné sur sa belle a l'air d'un moribond caressant son tombeau. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe. Ô beauté, monstre énorme, effrayant, ingénu, si ton œil, ton souris, ton pied m'ouvrent la porte d'un infini que j'aime et n'ai jamais connu. De Satan ou de Dieu qu'apporte, ange ou sirène, qu'importe si tu rends fait aux yeux de velours. Rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine, l'univers moins hideux et les instants moins lourds. Ce soir, la lune rêve avec plus de paresse, ainsi qu'une beauté sur de nombreux coussins, qui d'une main distraite et légère caresse, avant de s'endormir, le contour de ses seins. Sur le dos satiné des molles avalanches, mourante, elle se livre aux longues pâmoisons et promène ses yeux sur les visions blanches qui montent dans l'azur comme des floraisons. Quand parfois sur ce globe en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète pieux, ennemi du sommeil, dans le creux de sa main prend cette larme pâle, aux reflets irisés comme un fragment d'opale, et la met dans son cœur, loin des yeux du soleil.